Чӑваш самбисчӗсем парӑнма хӑнӑхман. Ҫак кунсенче тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура Вера Лоткова ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Паян ҫӗршыври чи лайӑх спортсменсенчен пӗрне Шупашкарта кӗтсе илчӗҫ. Тӗнче ӑмӑртӑвӗ юпа уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен Сербири Нови-Сад хулинче иртнӗ. Тупӑшӑва 30 ҫӗршыври чи вӑйлӑ самбистсем хутшӑннӑ. Вӑл шутра Шупашкарти Олимп резервӗн шкулӗнче вӗренекен Вера Лоткова та. Вӑл 48 килограмран ҫӑмӑлрах виҫере малти вырӑна тухнӑ. Хӑй ҫитӗнӗвӗпе мухтанма юратман Вера лӑпланса ларма пӗрре те вӑхӑт ҫук тет. Тепӗр икӗ эрнерен чиперкке Европа кубокне ҫӗнсе илессишӗн тупӑшӗ. Ӑмӑрту Испанири Мадрид хулинче юпа уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пуҫланать.